Xunto a ela San Xosé acompaña. Que fermosura! Son de novo chegados os tempos en que se cumpre unha fermosa esperanza. A esperanza dun Deus que se achega no medio de nós, que chega como a luz no corazón desta humanidade. Unha vez máis resoan as palabras do profeta Isaías. Ese pobo que camiña nas tebras ve como se achega unha luz grande. Que fermosura, porque nace de novo aquel que é luz do mundo, Deus que se achega a compartir a nosa vida, faise vida nas nosas vidas, faise vida nas nosas familias, quere nacer nas nosas parroquias, nas nosas comunidades, no corazón desta humanidade. Que grande ledicia compartimos e que hermosura poder desde aquí, desde Santiago de Barallobre, ofreceros unha felicitación de Navidad a todos y a cada uno de vosotros. Que lo vivamos con esa esperanza de los magos que al ver la estrella se alegraron, que nosotros también nos alegremos porque de nuevo Dios comparte nuestra vida, de nuevo Dios entre nosotros. Qué hermosura es saber que la Navidad alumbra el corazón de nuevo de cada uno con una esperanza definitiva, la que se mantiene, la que no defrauda, la que nos sostiene, la esperanza que es Cristo una vez más abraza nuestra historia, abraza nuestras vidas, abraza nuestras heridas y nos pone en pie. Se hace pequeño, se hace niño, se hace silencio en la noche de Belén, se hace hogar en Nazaret, se hace voz que proclamará la llegada del reino de Dios. Llega la Navidad, una vez más, el Dios que vino y que vendrá sigue viniendo. Feliz Navidad, bo Nadal para todos vos, que vivamos co gozo dunha familia que comparte a mesa, esa mesa que Deus prepara para nós, esa mesa do Nadal, que ten que ser unha mesa de fraternidade, unha mesa de solidaridade, unha mesa onde todos podamos sentirnos compartindo ese don da vida que aquel que vida ao nacer entre nós quixo que fose unha vida máis plena. Miramos aos feridos, miramos aos esquecidos, miramos a aqueles que ao mellor neste Nadal non teñen quen lles comparta unha mesa. Abramos nuestras casas y abramos nuestras vidas. Os deseo a toda y a cada una de nuestras comunidades, parroquias, grupos, movimientos, familias de esta nuestra querida diócesis de Santiago, aquí desde Santiago de Barallobre, para todos vosotros, feliz Navidad, bo Nadal, porque de novo Deus nace no medio de nós. Que o Señor alente a vosa esperanza e o ano novo que está a punto de chegar sexa bendecido, cheo de Deus, sea un año nuevo bendecido, lleno de vida y esperanza, aquella que el Señor cumple con el gozo de unos magos, como aquellos que buscaron la estrella, encontraron la luz y volvieron gozosos a su tierra. Que así caminéis también día a día en el año que estamos a punto de comenzar. Deus vos bendiga, Deus vos abrace, bo Nadal a todos.